Ассалаумағалейкум достар, бүгінгі видео намаз жайлы болады. Алдыңғы видеода намаздың үлгісін көрсеткен болатынбыз. Кейбір адамдар түсінбей жатыр, үтір намазын қалай оқу керек деп. Сол үтір намазын қалай оқу керектігін көрсететін боламын, және де ақшам намазының 3 ракат парызын қалай оқу керектігін түсінбей жатыр адамдар. Бүгінгі видеода үлгісін көрсететін боламын. Ендеше осы видео пайдалы болады деген ойдамын. Арнаға тіркел, лайк бас, ендеше видеомызды бастаймыз. Ал достар, ең бірінші ниет етеміз. Ниет еттім, Аллахтың разылығы үшін 3 ракат үтір намазын оқуға деп ниет етеміз. Одан кейін Аллаху акбар деп тәкбір аламыз. Субханак Аллахумма бихамдик ва табарак асмук ва тағала джаддук ва ла илаха ғайрук. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ийяка нa'буду ва ийяка настаин. Ихдинас сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил мағдуби алейхим валад-даллин. Инна a'тойнака аль-кавсар фасолли лираbbика ванхар. Инна шани'ака хувал абtar. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات الطيبات. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدبير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Осылай үтір намаз оқылады. Үшінші ракағатында өздеріңіз көріп отырғандай, мен бірінші үшінші ракағатқа тұрған кезде Фатиха сүресін оқыдым. Фатиха сүресін оқып болғаннан кейін любой бір сүре оқыдым, Ықылас, любой бір Нәс сүрелерін оқи беруге болады. Одан кейін тәкбір алдым да Роббана атина дұғасын 3 рет айттым. Неге? Тәкбір алып болғаннан кейін құнут дұғасын негізі оқылу керек. Бірақ құнут дұғасын білмегендіктен, біз құнут дұғасын білмегендіктен Роббана атинаны 3 рет оқуға болады. Бірақ құнут дұғасын болашақта жаттап алуға адам талпыну керек. Солай үтір намаз осылай оқылады. Барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Ендеше видео ұнады деген ойдамын. Осы видео полезно болды деп ойлаймын. Осы видеоны көп адам көруіне себепкер болу үшін лайк бас, комментарий жаз. Және де осындай контент түсіргенді қаласаң комментарий жазып кет. Ендеше аман сау бол.